Niedersachsen is en Bundesland mit en Völfalt an Trachten. Wüssest du dat? Un to de wesentliche Trachtengebiete tellt to'n Bispeel Schaumburg, Gröngau, Artland, Emsland, Oostfreesland, Ammerland, Stader Geest, Scheeßel, Oolland, Winsen un Braunschweig. De Trachtengebiete, de delen sük natürlich noch wiet op. Un so gifft dat en Völfalt an verscheden Trachten. Natürlich gifft dat över de Grenz van Niedersachsen weg ok tolle Trachten, so to'n Bispeel in'n Schwarzwald oder Bayern. So drückt de Dräger natürlich ok en Bild ut, to'n Bispeel över sien regionale Herkunft un doröver, dat he stolt is över sien Geschicht un sien Wuddels. Tja, un Bekleden, wat man nu so noch in'n Alldag finnt, würr ik seggen, is uns berühmt-berüchtigt Fischerhemd, wat en Bült in Küstengegend un natürlich ok na't Landesinnere dragen word, oder uns Friesennerz.